Lub sij hawm twb dhau los mus tau ntau hnub tom qab, lub caij nyoog twb dhau los mus ntev los zuj zus. Yog li ntawm no, thaum lub sij hawm no, ces nyob li ntawm yawg Paj Cawv, nws txawm yuav ua zaj twg, nws txawm yuav ua li cas los, Yim Txuj nws kuj twb tsis khiav tawm hauv lub zej lub zos no mus kiag li thiab. Yim Txuj txawm hais tias nws tsis tau nkag los nyob rau hauv zej hauv zos los nws yeej nyob rau tim tej ntug zej ntug zos, soj ntsuam thiab saib ntsoov, tsis pub yawg Paj Cawv nws ua tau li cas li. Thaum lub sij hawm no ces yawg Paj Cawv nws ua zaj twg los Yim Txuj yeej tsis tawm hauv lub zos no mus li. Yog li ntawd thiaj li yog ib qho uas ua rau yawg Paj Cawv nws meem txom kawg nkaus li. Yog hais tias Yim Txuj nws khiav kiag ntawm lub zos no mus lawm ces ntshe lub zos ntawm no twb kawg raug yawg Paj Cawv nws kav tswj thiab twb puas ntsoog tag lawm. Ntshe yawg Paj Cawv lawv twb tsis tau nyob laug lub sij hawm li no lawm thiab. Ces thaum no yawg Paj Cawv nws tseem xav tau ib lub tswv yim phem. Yog li ntawd nyob los rau ib hnub ntawd, yawg Paj Cawv nws thiaj li txawm tau sab laj rau txiv xeev laus uas nyob rau hauv lub zos Dej Ntshiab no. Yawg Paj Cawv thiaj li hais rau tus txiv xeev laus uas nyob rau hauv lub zos Dej Ntshiab no hais tias, Txiv xeev laus, ze no mas nws yog ib qho nyuaj heev li lawm, vim kuv paub zoo hais tias nyob li ntawm peb tus thawj coj uas yog Yim Txuj ntawd nws yog ib tug neeg uas muaj txuj zoo heev li thiab nws ib tug neeg tshaj li. Yog li ntawm no peb sawv daws tsis koom tes tiag, thiab yog hais tias nej tsis pab peb thiab peb tsis sib pab, ces nyob li ntawm peb los ntshe yuav kawg tuag tag. Yog hais tias peb tawm ntawm nej lub zos no mus los peb yeej yuav raug nws muab txoj kev txus, txog thaum kawg peb yeej kawg tuag tag, ho nrog rau nej sawv daws los yeej kawg tuag tag li thiab. Yog li ntawd koj yog tag ib tug txiv xeev laus uas kav tswj nyob rau hauv lub zos Dej Ntshiab no, mas yog li ntawm no tej zaum koj los koj yuav tsum txhawj txog koj cov niam txiv pej xeem sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Yog li ntawm no yog koj tsis xav li cas no, cia rau peb los ua raws li kuv lub tswv yim tom ntej no thiab. Yog li ntawd koj ho puas txaus siab txiv xeev laus? Thaum lub sij hawm no txiv xeev laus thiaj li txawm teb zog rau yawg Paj Cawv hais tias, Paj Cawv, yog li ntawd koj lub tswv yim nws yog dab tsi tiag, koj sim muab piav qhia rau kuv saib. Thaum lub sij hawm no ces Paj Cawv thiaj li txawm hais rau txiv xeev laus hais tias, Ub txiv xeev laus, ze no mas yog hais tias peb tsis tu lub tswv yim kom zoo, mas peb yuav tsis muaj hnub uas yuav txov thiab yuav ua tau li cas rau kuv tus yawg hlob ntawd kiag li. Nyob li ntawm kuv tus yawg hlob uas yog Yim Txuj no nws yog ib tug neeg uas muaj txuj zoo heev li. Saib lawm ces zoo nkaus li nws ib nra neeg ib nra dab lawm xwb. Yog li peb yuav tsum tau koom tes thiab yuav tsum tau sim neeg kom coob mas peb thiaj li yuav tua tau. Ces thaum lub sij hawm no txiv xeev laus thiaj li txawm hais zog rau yawg Paj Cawv hais tias, Yawg Paj Cawv, yog li ntawd no koj sim xav seb yuav npaum li cas leej es peb thiaj li yuav tua tau Yim Txuj pov tseg. Koj kuj hais qhia kiag rau kuv xwb, vim hais tias Yim Txuj nws yog koj tus thawj coj, tej zaum koj twb yeej paub hais tias yuav ua li cas thiaj li rhuav tshem tau nws lawm. Yog li ntawd koj kuj qhia rau kuv. Ho hais txog li ntawm tib neeg uas yog koj yuav xav tau cov hluas pes tsawg leej ces koj qhia rau kuv, kuv mam li nrhiav tuaj. Tiam sis koj yeej paub zoo hais tias peb cov hluas nyob rau hauv peb lub zos no puav leej yog ib co neeg uas tsis muaj txuj ci xwb, ces ntshe qhov sib qhov hnyav qhov nyuaj ntshe yuav muab tso rau koj lawm, Paj Cawv. Thaum no txiv xeev laus txawm hais li ntawd no rau Paj Cawv, Paj Cawv thiaj li luag, Paj Cawv thiaj li txawm hais rau txiv xeev laus hais tias, Tsis ua li cas kiag li, txiv xeev laus. Txawm li cas los yeej yog kuv lub luag hauj lwm, thiab tsis tas li no kuv los yeej uv Yim Txuj no los mus ntev kawg nkaus li lawm thiab, vim hais tias ua ntej ntawd Yim Txuj nws tau khoo kuv ua hauj lwm rau nws yam uas kuv yeej tsis txaus siab ua kiag li, thiab nws tau ua ntau tsav ntau yam ua liam qias kawg nkaus li. Kuv yeej ntxub nws kawg nkaus li lawm, kuv yeej xav muab nws tua los lawm yav nram ntej, tiam sis yeej vim yog hais tias kuv tsis zoo lub hwv tsam xwb, thiab yeej vim yog hais tias kuv thiab nrog rau kuv cov kwv tij peb tsis muaj txuj siab, peb tsis muaj rab peev xwm uas yuav txov tau nws xwb, peb thiaj ua tsis tau li cas rau nws. Yog li ntawd peb thiaj li tau nyob qab tswj hwm ntawm peb tus yawg hlob uas yog Yim Txuj no los tau ntev niaj thiab ntau xyoo tag npaum li no li. Yog li no, cia lub tswv yim ces cia rau kuv mam li ua tus tawm, thiab cia rau kuv mam li yog tus uas coj peb sawv daws mus caum tua thiab rhuav tshem kom tau Yim Txuj mus. Zaum no qhov uas zoo tshaj thiab qhov ua tau, ces peb tsis txhob pub nws nyob rau ntawm peb tej ntug zej ntug zos no, thiab tsis txhob pub nws nyob ze rau ntawm peb tej zej tej zos no lawm. Yog hais tias leej twg pom nyob rau tom tej tog kev ces kav tsij rho phom lawg phom thiab tua kiag pov tseg lawm xwb, tsis txhob tseg nws txoj sia kiag li lawm ntag. Txawm hais tias ntsib nws nyob rau yav kev yav ncua los kav tsij tua pov tseg lawm xwb, vim nws yog ib tug neeg uas phem heev li. Yog hais tias peb tseem tsis rhuav tshem nws nyob rau lub sij hawm no mas tom ntej no yog nws tseem muaj pab muaj pawg, los yog nws tseem rov qab mus sau tau ib pab ib pawg rov qab tuaj tua thiab ces kawg peb lub zos ntawm no, los yog nej lub zos ntawm no kawg puas ntsoog thiab niam txiv pej xeem kawg tuag tag xwb. Mas yog li no yog ib lub hwv tsam uas zoo lawm, zaum no tsuas tshuav nws tib leeg lawm xwb. Qhov peb tuaj zaum no ces nws thiaj nrog rau kuv thiab kuv cov kwv tij tuaj xwb, tiam sis zaum no kuj yog hais tias muaj nej pab kuv lawm. Yog li ntawd, peb cia li nqis tes thiab sib pab koom tes tua Yim Txuj pov tseg xwb. Thaum no ces txiv xeev laus thiaj li hais rau yawg Paj Cawv hais tias, yog li ntawd no yawg Paj Cawv, koj sim xav seb peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav tua tau nws. Yawg Paj Cawv thiaj li luag, yawg Paj Cawv thiaj li hais zog rau tus txiv xeev laus uas nyob rau hauv lub zos Dej Ntshiab no hais tias, Txiv xeev laus, tsis txhob txhawj txog hais txog qhov ntawm ko. Kuv xav tau li 10 tus tub hluas Hmoob, thiab 10 tus tub hluas ntawd sawv daws puav leej npaj phom kom txog nrov ntawm tes ntag. Peb mam li mus caum tua xwb, yog thaum peb coob no lawm, kuv ntseeg tau hais tias peb yuav tsum kov yeej. Nyob li ntawm Yim Txuj, nws ib txwm yog kuv tus thawj coj los mus, thiab nws ib txwm yog tus uas kuv nrog ua hauj lwm los mus tas li. Kuv paub zoo hais tias yuav txov li cas thiaj li txov tau nws. Yog li ntawd kuv xav tau 10 tus tub hluas ntxiv kuv yim tus tub hluas los yog kuv yim tus kwv tij ntawd, es cia rau kom peb coob me ntsis peb thiaj li yuav muaj rab peev xwm kov yeej nws. Ces thaum no txiv xeev laus thiaj li txawm hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ua li ntawd na, yog li ntawd no ces tab kaum koj, Paj Cawv, cia rau tag kis koj rov qab tuaj rau pem kuv tsev no es cia rau kuv mam li nrhiav li 10 tus tub hluas tej no rau ntawm kuv tsev no tos, es seb nej ho yuav sawv kev mus rau hnub twg. Yawg Paj Cawv thiaj li teb ntua rau txiv xeev laus dua xwb ntag. Yawg Paj Cawv thiaj li hais zog rau txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, kuv tsis xav laug lub caij nyoog thiab tsis xav laug lub sij hawm. Yog li ntawd no tag kis koj yeej meem npaj cov hluas nyob rau ntawm koj tsev no tos na. Tag kis kuv tuaj txog, ces kuv coj kev kiag xwb ces peb kav tsij mus raws tus Yim Txuj pov tseg. Vim rau qhov hais tias tseg ntev zuj zus, tsam ntsis nws ho paub thiab nws ho ceeb lawm. Thaum no ces yog ib qho nyuaj rau peb vim Yim Txuj tsis yog tus neeg dog dig. Thaum no yawg Paj Cawv txawm hais li ntawd no rau txiv xeev laus, ces txiv xeev laus thiaj li teb rau yawg Paj Cawv hais tias ua li ntawd. Ces yog li ntawd no, Paj Cawv nws thiaj li txawm tau npaj nws cov hluas thiab nws txawm npaj lub tsim no ntag, es yuav muab Yim Txuj raws tua, yuav tsis pub Yim Txuj nyob ze rau ntawm lawv lub siab lub zos no lawm, kom Yim Txuj khiav tawm ntawm lub siab lub zos no mus kom deb li deb tau. Tom qab thaum Yim Txuj nws khiav mus deb lawm, ces yawg Paj Cawv mam li nqis tes rov qab los mus txov lub zos no dua ib zaug ntxiv. Ces yog hais tias txog txij Yim Txuj nws rov qab los rau lub zos no, ces txog rau thaum lub sij hawm ntawd tsuas yog hais tias pom pa taws thiab pom cev neeg tuag lawm xwb. Thaum no yawg Paj Cawv nws lub tswv yim ntag, nws thiaj li txawm xav zog li ntawm no ntag. Ces yawg Paj Cawv qhov uas nws yuav coj cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv no nrog nws mus caum tua Yim Txuj mas, nws paub hais tias cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv no lawv puav leej tsis paub dab tsi li. Yog li ntawd no lawv puav leej yog ib cov neeg dawb huv xwb, Yim Txuj nws yog ib tug tib neeg zoo, thiab nws twb tsis yog ib tug neeg phem. Yog li ntawd, thaum lub sij hawm lawv mus raws tua Yim Txuj, thaum no Yim Txuj yuav tsis muaj rab cuab kav uas los mus tua cov neeg uas yog cov neeg nyob rau hauv lub zos no li. Ho yog hais tias yawg Paj Cawv nws tsis ua li no thiab es nws tseem coj nws cov tub teg tub taws nrog nws mus xwb thiab ces zoo ib yam li lawv tab tom ntxuav lawv lub caj dab nqa mus rau Yim Txuj txiav xwb, vim yawg Paj Cawv yeej paub hais tias Yim Txuj tsis yog ib tug neeg dog dig kiag li. Ces cia li ntawd yawg Paj Cawv nws thiaj li tau npaj lub tswv yim uas yam ntxawv thiab zoo tshaj plaws li ntag. Nyob los rau ib hnub ntawd uas nyob rau yav twb tav su dua ntawd lawm, nyob rau hnub no ces Yim Txuj nws kuj twb yog hais tias nkaum nkaum nyob rau puag tom hav zoov, ces nyob rau hnub no ces kuj yog nws tshaib tshaib plab tag kev li. Yim Txuj thiaj li txawm los rau puag nraum ib daim teb uas yog Hmoob daim teb ntag. Hmoob daim teb no ces kuj txawm yog daim teb nplej uas lawv nyuam qhuav muab hlais tag nrho. Nyob rau hnub no ces cov kwv tij Hmoob lawv kuj tuaj mus pawv nplej nyob rau ntawm daim teb no thiab. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no Yim Txuj los nws kuj yog hais tias tshaib tshaib plab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd Yim Txuj nws thiaj li txawm txiav txim siab los mus thov mov noj nyob rau ntawm Yim Hmoob no. Ces Yim Txuj nws thiaj li txawm mam mam nqis pem luag teb los mus rau ntawm Yim Hmoob no. Nyob rau thaum lub sij hawm no ces Yim Hmoob ntawm no los kuj tab tom los mus npaj su noj thiab. Yim Hmoob no nws kuj muaj ob tug me nyuam nyob rau nraum zoov tab tom kov kov av. Thaum lub sij hawm Yim Txuj nws los txog ze zuj zus rau ntawm lub tsev teb, ces nyob li Yim Hmoob no nws kuj muaj ib tug txiv aub dag uas nyob rau ntawm no thiab, thiaj li txawm tsem tsem thiab tom tom. Thaum no ces tus leej niam thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj nthe nthe aub hais tias yog leej twg. Thaum uas tus leej niam nws pom dheev ua cas yog Yim Txuj, ua rau nws ua ntsej muag tuag tag, nws thiaj li muab zog nws ob tug me nyuam rub zog nkag nplho mus rau hauv tsev. Ces thaum lub sij hawm no los Yim Txuj thiaj li hu zog thiab hais zog rau tus poj niam Hmoob ntawd hais tias, tus niam ntxawm, koj txhob ntshai kuv. Kuv los ntawm no kuv los zoo xwb es tus niam ntxawm, koj txhob ntshai kuv thiab. Thaum no Yim Txuj txawm hais li ntawd no rau tus poj niam Hmoob no, tiam sis tus poj niam Hmoob no nws yeej tsis hais dab tsi thiab tsis teb Yim Txuj li, nws cia li nkag nplho rau hauv tsev thiab muab lub qhov rooj kaw nkaus rau. Thaum no ces txawm hnov tus txiv tsev nyob rau hauv lub tsev teb no txawm nthe nqho tuaj rau Yim Txuj hais tias, koj tus ntawm koj cia li khiav mus na. Koj tus ntsej muag ntawm koj yog ib nyuag neeg phem xwb, ib niag neeg liam neeg siab noj nyoog haus txias, es koj twb coj tib neeg tuaj mus tua peb lub zej lub zos, txog thaum kawg koj tseem tsis tawm ntawm peb lub zej lub zos no mus thiab. Xav tsis txog hais tias peb yuav tsis paub txog hais tias koj tus ntawm koj yog ib tug neeg phem thiab yog ib tug tub sab xwb. Yog nram ntej ntawd peb paub ces peb yeej muab koj tua pov tseg lawm. Koj cia li khiav kiag ntawm ko mus, yog koj tsis khiav ces kuv lawv phom tuaj ces koj tuag kiag xwb ntag na. Thaum no tus txiv tsev Hmoob uas nyob rau hauv lub tsev teb ntawd thiaj li txawm nthe tas zog hauv no tuaj thiab ua heev kawg nkaus tuaj mus rau Yim Txuj li. Thaum no Yim Txuj thiaj li xav zog hais tias tsis tau, lub sij hawm no ntshe cov niam txiv pej xeem no lawv puav leej raug tus yawg Paj Caw no nws dag tag li lawm. Zaum no ntshe Yim Txuj yuav ua tsis tau li cas li lawm thiab. Thaum uas Yim Txuj nws paub li no thiab, ces Yim Txuj nws kuj tsis mus lawm, nws kuj txawm rov qab nce mus rau pem luag teb, rov qab ploj mus rau pem hav zoov lawm xwb thiab. Yog li ntawd nyob rau hnub no Yim Txuj kuj yog tshaib tshaib plab tas zog, nws kuj nrhiav tsis tau dab tsi noj thiab ces nws kuj rov qab mus rau pem hav zoov. Kuj yog hais tias mus noj tej nyuag kaus hmab kaus ntoo thiab, tsuas yog hais tias mus dam tej nyuag pob tsawb tej coj los mus noj xwb. Yog li ntawd no lub sij hawm twb dhau los li peb hnub tom qab ntawd, ces Yim Txuj nws thiaj li rov qab los mus txog rau ntawm Hmoob daim teb. Nyob rau Hmoob daim teb no kuj yog ib daim teb uas tsis tshua loj pes tsawg, yog ib daim teb uas me quav tsawv li ntawd xwb, uas yog cov nplej twb hlais tsis tau tag, nyuam qhuav hlais tag ib nrab tshuav ib nrab. Ua cas txawm pom ib tug poj niam Hmoob hlais hlais nplej nrog rau ob tug me nyuam ua ua si nyob rau ntawm daim teb ntawm no uas yog twb yuav hlais yuav nto luag puag pem luag lawm ntag. Thaum lub sij hawm no Yim Txuj nws thiaj li xav zog hais tias, ab, tshaib plab tag npaum li no li, kuv mus tsis tau tom zos lawm, ces kav liam cia rau kuv mus thov tus poj niam Hmoob pem seb nws ho puas kam ib qho mov rau kuv noj thiab. Ces thaum no Yim Txuj nws thiaj li rov qab txiav txim siab rov qab los mus thov mov noj dua ib zaug ntxiv. Ces thaum Yim Txuj los mus txog rau ntawm tus niam tais poj Hmoob ntawm no, Yim Txuj thiaj li hu zog hais tias, niam tais, nej tuaj mus hlais nplej thiab los? Ces thaum lub sij hawm no tus niam tais poj Hmoob ntawd nws thiaj li tig kiag los mus ntsia, ua cas yog Yim Txuj los sav, ua rau nws poob siab tag. Nws thiaj li hais zog rau Yim Txuj hais tias, me tub, yog koj los? Ua cas koj los txog rau ntawm ko? Thaum no Yim Txuj thiaj li hais rau tus poj niam ntawd hais tias, niam tais, twb yog hais tias kuv tshaib tshaib plab thiab yog li no kuv xav los thov nej qhov mov noj. Thaum lub sij hawm no ces tus poj niam Hmoob ntawd nws twb tsis yog leej twg, nws txawm yog tus poj ntsuam uas nyob rau pem qaum zos txom txom nyem ntawd xwb thiab. Ces thaum lub sij hawm no lauj, tus niam tais poj ntsuam no thiaj li hais rau Yim Txuj hais tias, me tub, kuv muab mov rau koj noj los tau kawg, tiam sis thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv thiab kuv ob tug me nyuam, es cia rau kuv mam li muab mov rau koj noj. Thaum no Yim Txuj thiaj li teb rau tus niam tais poj ntsuam no hais tias, niam tais, koj txhob to taub yuam kev li ntawm koj rau kuv. Qhov tseeb tiag lawm kuv tsis yog ib tug neeg phem raws li qhov uas nej paub ntawd. Es yog li ntawm no kuv yeej yuav tsis ua li cas rau nej li os niam tais. Tiam sis kuv xav thov koj ib qho mov noj, twb yog hais tias kuv tshaib tshaib plab tas zog li. Ces thaum no tus niam tais poj ntsuam no nws thiaj li teb rau Yim Txuj hais tias, ua li ntawd los mas me tub, yog li no ces mus ua ntej rau nram tsev teb nrad es kuv mam los muab mov rau koj noj. Ces thaum lub sij hawm no Yim Txuj nws thiaj ua ntej rau nram lub tsev teb. Ces tus niam tais poj ntsuam no nws kuj txawm tau los txog rau nrad, ces nws thiaj li tau muab nws pob mov uas nws ntim tom tsev tuaj rau Yim Txuj noj. Ces thaum lub sij hawm uas Yim Txuj nws noj mov ntawd ces tus niam tais ntawd nws thiaj li txawm hais rau Yim Txuj hais tias, me tub, ua li cas koj thiaj li txiav txim siab los yog ib tug neeg phem, thiab yog vim li cas koj thiaj li ua li ntawm no thiab koj thiaj li yuav xaiv txoj hau kev no? Thaum no Yim Txuj thiaj li tig tuaj mus ntsia ntsia rau tus niam tais poj ntsuam no. Yim Txuj thiaj li hais rau tus niam tais poj ntsuam ntawm no hais tias, niam tais, qhov tseeb tiag nws tsis zoo li qhov nej xav ntawm ko. Qhov ntawm no nws tsuas yog nej to taub yuam kev lawm xwb. Qhov tseeb tiag tus neeg phem ntawd tsuas yog Paj Cawv xwb. Nyob li ntawm Paj Cawv kuv ib txwm tsis paub nws kiag li. Tiam sis nyob nyob nws cia li tuaj txog rau nej lub zos no xwb, ho nyob li ntawm kuv los puav leej yeej zoo nkaus li ib yam li yog Paj Cawv. Yog li no qhov teeb meem no thiaj li yog ib qho ua rau nej sawv daws nkag siab yuam kev kuv xwb. Tiam sis ua ntej ntawd kuv tsis paub hais tias yog ua li cas kuv ho tuaj txog rau hauv nej lub zos no, vim kuv twb tsis nco qab ua ntej lawm. Vim tias kuv tuaj txog rau nej lub zos no ces xyov yog ua li cas li lawm. Ces thaum kuv ho nco tau, ces twb lub caij nyoog los twb dhau los mus ntev ntev li no lawm xwb. Es niam tais, kuv hais rau koj na, tab txawm hais tias koj yuav ntseeg kuv thiab tsis ntseeg los kav liam, tiam sis kuv qhia ncaj ncaj rau koj hais tias, nyob li ntawm kuv tsis yog yawg Paj Cawv nws tus thawj coj. Yog li no kuv xav kom koj ceev faj yawg Paj Cawv lawv thiab, vim yawg Paj Cawv lawv yog ib co neeg uas phem xwb, lawv yog ib co neeg huab noj huab haus xwb. Yog hais tias kuv tseem tawm ntawm lub sij lub zos no mus lawm thiab, ces yog yawg Paj Cawv lawv paub, tom qab ntawd yawg Paj Cawv yuav tsum rov qab tig los rhuav tshem nej lub tsev lub zos. Yog li no qhov kuv pheej nyob li ntawm no, mas yeej vim yog kuv txhawj xeeb txog nej lub zej lub zos nyob rau ntawm no. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis khiav tawm ntawm nej lub zej lub zos no mus xwb. Ces thaum no Yim Txuj txawm hais li ntawd no rau tus niam tais poj ntsuam no. Tus niam tais poj ntsuam no nws thiaj li teb rau Yim Txuj thiab hais rau Yim Txuj hais tias, me tub, yog koj hais li ntawm ko, koj sim qhia ib qho kom ua rau kuv no ntseeg tau hais tias koj yog ib tug neeg zoo tiag no sob. Koj sim ua zoo qhia thaum pib los txog rau thaum xaus, seb yog ua li cas tiag koj thiaj li poob rau ntawm lub zej lub zos uas yog peb lub zos no, es seb yog vim dab tsi tiag. Ces thaum no Yim Txuj thiaj li txawm hais rau tus niam tais poj ntsuam no hais tias, tau kawg niam tais, yog tias koj tsis nug los kav liam, tab sis yog tias koj twb nug lawm, cia rau kuv mam li qhia koj los tau kawg. Qhov kuv tuaj poob rau hauv nej lub zej lub zos no mas twb vim yog hais tias kuv tau mus nrhiav Nkauj Xyoob ntag uas yog tus ntxhais nyob rau hauv nej lub zej lub zos ntawm no. Mas twb vim yog kuv tau mus nrhiav nws ntag. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws txawm muaj ntau tsav ntau yam teeb meem uas los mus sib cuam tshuam. Yog li no thiaj li ua rau kuv rais los mus yog ib tug neeg vwm thiab ib tug neeg puav hlwb, dhau los yog ib tug neeg uas thov khawv li ntawd. Tiam sis kuv muaj txoj hmoo thiab los rau tom qab no, ces kuv thiaj li rov qab nco tau txhua yam. Tiam sis thaum uas kuv nco tau txhua yam ces kuv twb nyob rau hauv nej lub zej lub zos no lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm no los tus niam tais poj ntsuam no, nws kuj tau mloog Yim Txuj kuj tau piav ntau tsav ntau yam tag rau nws, ua rau tus niam tais poj ntsuam no nws thiaj li mam li xav zoj hais tias, puas yog hais tias Yim Txuj nws yeej yog ib tug neeg zoo tiag, tus neeg phem yeej yog yawg Paj Cawv xwb. Thaum lub sij hawm no Yim Txuj thiaj li rov qab hais rau tus niam tais ntawm no hais tias, thiab niam tais, koj sim ua tib zoo xav mas, yog hais tias kuv yog ib tug neeg phem tiag, thiab kuv yog yawg Paj Cawv tus thawj coj, mas yog li ntawd yog hais tias twb pom xeeb nqis tes li ntawd lawm, kuv yeej tshwm ntsej tshwm muag, thiab kuv yeej nrog yawg Paj Cawv lawv nqis tes, thiab yawg Paj Cawv lawv sawv daws yuav tsum huab hwm kuv, thiab yawg Paj Cawv wb yeej tsis muaj kev sib tawm tsam li ntawd kiag li. Koj sim ua tib zoo xav mas niam tais. Thaum lub sij hawm no tus niam tais poj ntsuam ntawd thiaj li xav zog nyob rau thaum lub sij hawm uas nyob li ntawm yawg Paj Cawv lawv tab tom ua phem rau lawv lub zej lub zos, es ho pom Yim Txuj ho yuav los mus pab lawv sawv daws li ntawd thiab. Ces thaum lub sij hawm no los tus niam tais ntawm no nws thiaj li hais rau Yim Txuj hais tias, yog lawm me tub Yim Txuj, zaum no kuv mam li to taub thiab kuv mam li nkag siab txog hais tias tej ntawm no tej zaum nws yog yawg Paj Cawv lub tswv yim xwb. Vim hais tias kuv ntsia los mus lawm, koj yeej tsis muaj hnub uas yuav ua tau li ntawm no rau peb lub zej lub zos no kiag li. Qhov tseeb tiag yog koj los mus pab peb xwb, tiam sis raws li kuv saib lawm, ntshe yawg Paj Cawv nws kuj muaj txoj kev ntshai koj thiab, yog li no Paj Cawv nws thiaj li txhob txwm iab liam tej ntawm no rau koj thiab ua kom peb sawv daws nkag siab hais tias koj yog lawv tus thawj coj no ntag. Yog li no me tub Yim Txuj, zaum no peb yuav ua li cas? Ces thaum no Yim Txuj thiaj li hais zog rau tus niam tais poj ntsuam no hais tias, niam tais, kuv los kuj tsis paub hais tias yuav ua li cas li lawm thiab. Qhov kuv ua tau ces tsuas yog hais tias nyob ntsia nej lub zej lub zos, ua zoo saib nej lub zej lub zos no mus seb yawg Paj Cawv lawv ho yuav nqis tes nyob rau hnub twg lawm. Yog hais tias yawg Paj Cawv lawv nqis tes nyob rau hnub twg, mas kuv mam li rov qab tawm los pab lawm xwb. Ho yog dhau ntawm qhov no ces kuv yuav ua tsis tau dab tsi li lawm, vim hais tias cov niam txiv pej xeem sawv daws lawv twb ho to taub kuv yuam kev tag li lawm thiab. Lawv tsuas xav hais tias kuv yog ib tug neeg phem lawm xwb, tab txawm hais tias kuv yuav hais li cas los lawv sawv daws twb tsis nkag siab kuv thiab twb tsis to taub kuv li lawm. Lawv tsuas ntsia kuv zoo nkaus li ib tug dab thiab yog ib tug neeg uas txaus ntshai heev li lawm xwb. Twb tsis yog hais tias yuav nrog lawv tham, ntsib kiag xwb, ces yog lawv muaj phom lawv twb xav rau phom tua kuv pov tseg. Ho yog cov tsis muaj phom ces pom dheev kuv xwb ces twb dhia rov qab loo puag thaum zos lawm. Yog li no thiaj yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Ces thaum no tus niam tais poj ntsuam no nws thiaj li hais rau Yim Txuj hais tias, me tub, koj tsis txhob txhawj, yog hais tias zoo li ko kiag xwb ces cia rau kuv mam li pab rau koj thiab. Cia rau kuv mam li mus pab hais rau cov niam txiv pej xeem sawv daws kom lawv ho to taub thiab mam li qhia rau lawv kom lawv nkag siab. Thaum no ces Yim Txuj thiaj li hais zog rau tus niam tais poj ntsuam no hais tias, niam tais, yog koj ua li ntawm ko mas nws yog ib qho nyuaj heev, thiab kuv paub hais tias lawv yuav tsis ntseeg koj. Vim li cas lawv thiaj li yuav tsis ntseeg koj? Qhov no yeej vim yog hais tias koj los kuj yog ib tug neeg uas twb tsis muaj txiv lawm. Yog li no koj txawm yuav mus hais ciaj hais tuag, txawm yuav hais li cas los ntshe yuav tsis muaj ib leej twg yuav ntseeg koj kiag li. Es niam tais, qhov kuv xav tau ntawm koj, ces kuv xav so nyob rau ntawm koj daim teb no, thiab thov qiv koj lub tsev teb no rau kuv so nyob rau ntawm no. Ho nyob li ntawm koj, ces koj tsis tas yuav qhia rau leej twg paub thiab tsis tas yuav hais dab tsi ntau rau leej twg kiag li. Koj yeej meem soj thiab saib nej lub zej lub zos kom zoo tshaj plaws. Yog thaum twg yawg Paj Cawv nws ho yuav ua dab tsi rau nej lub zej lub zos thiab tig rhuav tshem nej lub zej lub zos, ces koj xa xov tuaj rau kuv los yog hais tias koj tuaj qhia rau kuv xwb. Qhov no thiaj li yog ib qho yuav tsis phom sij rau koj niam tais. Ces thaum no Yim Txuj txawm hais li no rau tus niam tais poj ntsuam ntawd. Ces tus niam tais poj ntsuam no nws kuj txawm hais rau Yim Txuj hais tias, ua li ntawd me tub, hais txog li ntawd qhov uas koj yuav so rau ntawm kuv lub tsev teb no los tau kawg. Kuv lub tsev teb ces phem phem xwb, tsuas yog hais tias koj tsis xav li cas ces koj so koj na. Ces thaum no Yim Txuj thiaj li txawm los mus so rau ntawm tus niam tais poj ntsuam no nws daim teb. Nyob li ntawm tus niam tais poj ntsuam no nws daim teb kuj nyob deb ntawm zos mus lawm ib nyuag ncua ke thiab. Thiab nyob li ntawm tus niam tais poj ntsuam no mas nws kuj yog hais tias mus ua teb twj cuab xwb, nws kuj tsis ua teb nrog rau cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos Dej Ntshiab no. Vim hais tias cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv no ces lawv puav leej twb tsis nyiam thiab. Lawv ntxub ntxub tus niam tais poj ntsuam no kawg nkaus vim hais tias nws txom txom nyem thiab nws ho tsis muaj txiv lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li ntxub ntxub tas zog. Cov txiv neej ces yeej saib tsis taus tus niam tais poj ntsuam no li. Ho cov poj niam ces nws ntxub ntxub tus niam tais poj ntsuam no. Lawv hais tias tus niam tais poj ntsuam no tsis muaj txiv lawm, mas pheej tham lawv tej txiv xwb. Mas yog li no thiaj li ua rau cov neeg nyob rau lub zej lub zos no yeej tsis nyiam tus niam tais poj ntsuam no ib qho me me kiag li. Ces yog li ntawd tus niam tais poj ntsuam no nws thiaj li mus ua liaj ua teb koom tsis tau cov neeg nyob rau hauv lub zos Dej Ntshiab no, Yog li no nws thiaj li tau mus ua teb twj cuab los yog mus ua teb ib leeg li ntawm no xwb. Ces yog li ntawm no, lub sij hawm kuj dhau los mus tau ntau hnub tom qab, ces los txog rau ib hnub uas yog hnub uas yawg Paj Cawv nws tau teem tseg rau txiv xeev laus ntag. Nyob rau hnub no ces yawg Paj Cawv thiab nrog rau nws cov hluas sawv daws, lawv thiaj li txawm tawm los npaj zom zaws ntag. Nyob kiag rau tag kis no ntawd xwb, ces txiv xeev laus los nws kuj txawm tau hu tau muaj li ntawm 10 tus tub hluas ua tes taw npab mas ntug ntoob thiab loj thiab muaj zog ntsos, es ib leeg rab phom Hmoob kav mas ntev li ntev, txawm tuaj mus sawv tsheej phiaj nyob rau ntawm txiv xeev laus qab tsib taug. Lub sij hawm no xwb txiv xeev laus thiaj li txawm hais zog rau 10 tus tub hluas Hmoob no hais tias, cov me tub, nej 10 leej ntawm nej, qhov kuv hu nej tuaj ntawm no mas yeej vim yog txoj hauj lwm no mas nws tshwj xeeb rau peb lub zej lub zos no heev li. Nej sawv daws yuav tsum tau los sawv los mus tiv thaiv peb lub zej lub zos. Yog hais tias nej tsis sawv los mus tiv thaiv peb lub zej lub zos tom ntej no, ces ntshe peb tej poj niam me nyuam yuav muaj txoj kev quaj ntsuag thiab yuav muaj txoj kev ploj kev tuag los yog hais tias hauv peb lub zej lub zos no. Yog li ntawd no, zem no lub sij hawm nws tseem tsis tau lig. Yog li ntawd nej sawv daws yuav tsum tau sawv los mus tawm tsam peb lub hom phiaj nyob rau zaum no uas peb yuav ua. Ces yog hais tias peb yuav tsum tau mus raws tua kom tau Yim Txuj pov tseg, vim Yim Txuj nws yog tus thawj nyob rau ntawm ib pab tub sab ua phem heev li. Yog li no zem no tab tom yog ib qho zoo thiab uas yog hais tias muaj yawg Paj Cawv uas nws yeej keev yog Yim Txuj nws cov neeg siv los mus lawm. Tiam sis nyob li ntawm yawg Paj Cawv nws yog ib tug neeg uas muaj dej siab thiab yog ib tug neeg uas txawj xav, hlub tshua peb sawv daws. Yog li ntawd nws thiaj li tig los mus pab thiab los mus tiv thaiv peb lub zej lub zos, qhov no yog ib qho uas zoo. Yawg Paj Cawv zoo tas li peb tug cawm seej uas los pab peb lub zej lub zos lawm ntag. Yog li ntawd, yog thaum nej mus dhau ntawm peb lub zej lub zos no mus lawm, mas nej sawv daws yuav tsum tau mloog yawg hlob Paj Cawv nws tej lus hais. Thaum no txiv xeev laus txawm muab lub meej mom los yog hais tias muab txoj kev ntseeg siab tag nrho rau yawg Paj Cawv. Yawg Paj Cawv thiaj li txawm hais rau txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus, yuav tsis muaj npaum li koj hais, koj muab qhuas kuv dhau lawm. Thaum no txiv xeev laus thiaj li hais rau yawg Paj Cawv hais tias, yawg Paj Cawv, yog hais tias hais txog cov neeg muaj txuj ces rau peb lub zej lub zos no yeej kawg kav xyeem koj thiab nrog rau koj cov kwv tij nej lawm xwb. Yog li no kuv thiaj li ntseeg tau hais tias lub luag hauj lwm no yog hais tias muaj koj pab peb nqis tes tua Yim Txuj, txog thaum kawg lub luag hauj lwm no yuav tsum tiav xwb. Yog li ntawd muab txoj kev ntseeg siab rau koj na yawg Paj Cawv. Thaum no los txiv xeev laus txawm hais li no rau yawg Paj Cawv ces yawg Paj Cawv thiaj li luag luag. Yawg Paj Cawv thiaj li txawm hais rau txiv xeev laus hais tias, ua li ntawd txiv xeev laus koj tsis txhob txhawj, nyob li ntawm kuv yuav tsis pub koj tag kev cia siab. Cov hluas, nej sawv daws kav tsij npaj nej tus kheej kom zoo na. Nyob rau hnub no peb yuav sawv kev mus nrhiav tua Yim Txuj pov tseg, vim Yim Txuj nws zoo tam ntua li ib tug dab ntxig nyoog, los yog hais tias nws nyob rau ntawm peb lub zej lub zos no, ces nws yuav tsis txawv li ib tug tsov ntag. Yog hais tias peb tsis rhuav tshem nws nyob rau lub sij hawm no, mas tom ntej no ntshe peb tej poj niam me nyuam uas nyob rau tom liaj tom teb los ntshe yuav raug nws muab txov thiab yuav raug nws muab ua saib tsis taus. Yog li no peb sawv daws yuav tsum tau tig los mus tawm tsam thiab tiv thaiv txhawm rau peb tsev neeg thiab peb lub zej zog. Thaum no yawg Paj Cawv txawm los hais tib tug khav ntxiag li no, thiab yawg Paj Cawv kuj txawm hais ib nqe ntxiv rau cov niam txiv pej xeem sawv daws thiab nrog rau cov hluas ntawm no hais tias, thiab qhov kuv ntseeg tau hais tias nyob rau lub sij hawm no uas Yim Txuj nws ho tsis kam los nqis tes tawm tsam peb lub zej lub zos ntawm no, los yog rov qab los tshwm hauv zej hauv zos no mas, twb yeej vim yog nyob rau thaum uas wb ob leeg tau sib kom txuj los yog wb tau sib ntaus ntawd, kuv tau nkaug ib tug koob uas yog ib tug koob tshuaj txhaum mus raug rau nws lawm. Zem no tej zaum nws tej txuj txawm yuav siab npaum li cas yuav tsis luaj twg. Yog li ntawd kuv thiaj li xav hais tias peb tsum tau mus raws tua nws nyob rau thaum lub sij hawm nws raug mob no. Thaum no txiv xeev laus thiaj li hais zog rau yawg Paj Cawv hais tias, yog lawm ntag yawg Paj Cawv, ua li qhov koj hais no mas yog ib qho zoo tshaj plaws cov hluas. Dhau ntawm kuv tsev no mus lawm nej sawv daws yuav tsum tau mloog yawg Paj Cawv lus na. Yawg Paj Cawv txib li cas ces nej ua li ntawd xwb. Ces thaum no yawg Paj Cawv thiaj li txawm tau coj 10 tus tub hluas Hmoob ntawm no mus rau puag tom hav zoov, txhawm rau mus nrhiav tua kom tau Yim Txuj pov tseg no lauj. Tiam sis qhov tseeb yawg Paj Cawv nws twb ho muaj nws lub tswv zoo tshaj qhov no lawm thiab. Yawg Paj Cawv yuav ua kom cov neeg nyob rau hauv lub zej lub zog no ntxub Yim Txuj tshaj plaws, yuav tsis muaj ib tug twg yuav zam tau lub txim pub rau Yim Txuj kiag li, kom lawv sawv daws ces ntxub li ntxub Yim Txuj xwb. Tab txawm hais tias Yim Txuj txawm tawm dhau ntawm lub zej lub zos no mus txog rau qhov twg los, kom lawv sawv daws yeej tseem ntxub Yim Txuj npaum li qub. Yog li no yawg Paj Cawv nws thiaj li txawm coj kiag 10 tus tub hluas no mus txog rau puag nram ib lub hav zoov uas loj loj tas zog ntag. Nyob rau thaum lawv tuaj txog rau puag nram lub hav zoov no lawm, thaum no yawg Paj Cawv thiaj li hais rau cov tub hluas ntawm no hais tias, cov hluas, peb twb ho tuaj mus lawm ib ncua kev no thiab twb ho nrhiav mus lawm ib tav su dua no, yeej tsis ntsib thiab tsis pom Yim Txuj nyob rau qhov twg li. Kuv paub zoo hais tias Yim Txuj yog ib tug neeg uas muaj txuj zoo heev li, tej zaum peb twb yuav ntsib nws lawm tiam sis nws nrhiav chaw nkaum lawm xwb. Yog li no ze no peb sawv daws los tshaib plab lawm thiab, Yog li ntawd cia rau peb sawv daws los mus noj su tso, es tom qab peb noj su tag lawm peb mam li rov qab mus nrhiav Yim Txuj dua. Ces thaum no los lawv thiaj li txawm tau los mus zaum noj su nyob rau ntawm lub hav zoov no. Ces nyob rau thaum lub sij hawm lawv los mus zaum noj su li ntawm no, ces thaum lub sij hawm no los lawv noj su nyob rau ntawm lub zoov no ces kuj yog hais tias tsis muaj ib qho dej li thiab. Ces thaum lawv noj su tag ntawd, ces yog li no kuj ua rau lawv sawv daws kuj yog tias nqhis dej kawg nkaus li. Ces cia li ntawd yawg Paj Cawv thiaj li txawm hais rau cov hluas no lawv sawv daws hais tias, Cov hluas, peb noj su tag li ntawm no thiab ib qho los zoo nkaus li kuj nqhis dej kawg nkaus li thiab ces cia rau nej so nyob rau ntawm no na, ho kuv ces yog tus uas muaj hnub nyoog me ntsis thiab, nyob rau hav zoov no kuv swm dua thiab kuv ho paub dua. Ces yog li ntawd cia rau nej sawv daws nyob rau ntawm no nrog rau kuv cov kwv tij tib si thiab es nej nyob rau ntawm no kuv mus rau puag nram kwj ha nrad mus nqa ib qho dej rau peb haus tso, es peb mam li rov qab mus nrhiav dua Yim Txuj na. Ces thaum no lawv thiaj li teb rau yawg Paj Cawv hais tias ua li ntawd. Ces yawg Paj Cawv nws thiaj li txawm nqis los mus rau puag nram kwj ha. Thaum nws los txog rau puag nram kwj ha ces nws thiaj los txiav tau ib lub tog raj xyoob. Ces yawg Paj Cawv thiaj li txawm ce tau ib raj xyoob uas yog ib raj xyoob dej ntawd. Thaum yawg Paj Cawv nws ce tau ib raj xyoob dej ntawd ces nws txawm muab tau ib co tshuaj coj los mus tso nyob rau ntawm cov dej ntawm no. Vim hais tias yawg Paj Cawv nws muaj nws ib lub zoo tswv yim lawm, ces yawg Paj Cawv thiaj li txawm rau tshuaj tag nrho rau hauv ib lub tog raj. Tas li ntawd xwb ces yawg Paj Cawv mam rov qab mus txiav dua ib lub ntxiv thiab. Yawg Paj Cawv kuj yog hais tias txiav tag nrho yog ob lub tog raj xyoob, ntim tau ob raj xyoob uas yog ob raj xyoob dej ntawd ntag. Ces yawg Paj Cawv thiaj li kwv nws ob raj xyoob dej no puag nram kwj ha no los txog rau puag pem cov hluas lawv sawv daws. Yawg Paj Cawv nws kuj txawm muab raj uas yog hais tias tsis muaj tshuaj ntawd coj los rau nws cov neeg haus. Ho nyob li ntawm raj dej uas muaj tshuaj ntawd ces kuj yog muab rau cov hluas uas yog 10 tus tub hluas uas yog cov neeg nyob rau hauv lub zos Dej Ntshiab no tau haus. Nyob rau thaum no lawv thiaj li txawm haus tag nrho cov dej no txhua nrho. Ua cas nyob li ntawm yawg Paj Cawv nws cov, ces haus tag cov dej ces lawv sawv daws kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi thiab lawv kuj nyob laus xwb. Tiam sis nyob li ntawm 10 tus tub hluas Hmoob no, ces thaum uas lawv haus cov dej no tag nrho es hnov cov dej no poob kiag rau hauv plab xwb, ua cas txawm ua rau lawv taub hau kis pes lees thiab ua rau lawv xeev siab pes fo ntag. Thaum no lauj, ua rau lawv txawm zoo nkaus li ntsia ua voj ua viag, zoo nkaus qhov muag tseem plooj plooj lawm ntag. Thaum lub sij hawm no xwb yawg Paj Cawv saib zog 10 tus tub hluas Hmoob no tab tom qaug tshuaj lawm, yawg Paj Cawv thiaj li luag nrov nrov thiab hais zog rau 10 tus tub hluas Hmoob no hais tias, Zoo, ua cas nej cov ntawm no yuav ruam luaj tiag li? Xav tsis txog hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no tseem yuav muaj ib co neeg uas ruam ruam zoo li nej thiab. Twb tsis yog nej ruam xwb, nrog rau nej niam nej txiv thiab tag nej lub zej lub zos ruam tiag tiag li. Kuv mam li qhia rau nej 10 tus tub hluas nej nrog kuv tuaj ntawm no na. Qhov hnub no peb tuaj no ces tsis yog hais tias peb tuaj mus tua Yim Txuj pov tseg, tiam sis kuv yuav coj nej cov ntawm nej coj tuaj mus tua pov tseg. Tom qab ntawd kuv mam li muab lub txim rov qab coj mus pov rau Yim Txuj. Txog thaum kawg ces Yim Txuj haj yam yuav yog tus neeg txaus ntshai rau nej lub zej lub zos ntawm no. Tom qab ntawd ces mam li cia nej cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zej lub zos no mam li yog tus tua Yim Txuj pov tseg, ces kuv mam li yog tus kheev xyeem tua nej pov tseg xwb thiab. Tiam sis txawm yuav qhia rau nej los yeej tsis ua li cas, vim zaum no nej twb ze ze qhov yuav tuag lawm. Thaum lub sij hawm no 10 tus tub hluas no lawv thiaj li nta zog lawv cov phom nrov ntsij ntsiaj, taw zog mus rau tom yawg Paj Cawv lawm thiab hais rau yawg Paj Cawv los hais tias, Niam ntsej muag neeg phem, qhov tseeb tiag yog koj lub tswv yim xwb los? Qhov tseeb tiag ces tus neeg phem ntawd nws tsis yog Yim Txuj puas yog? Qhov tseeb tiag ces yog nej cov neeg ntsej muag ntawm nej xwb no puas yog? Thaum no yawg Paj Cawv thiaj luag luag, yawg Paj Cawv thiaj li hais zog rau 10 tus tub hluas no hais tias, Yog, es nej ho yuav ua tau li cas rau peb? Zaum no nej sawv daws puav leej raug kuv cov tshuaj txhaum tag lawm. Kuv cov tshuaj txhaum no mas nws tsis yog cov tshuaj txhaum uas nej haus mus lawm es nej yuav tuag, tiam sis tom qab thaum nej haus mus lawm ces nej sawv daws lub zog yuav ntau, yuav tsis muaj zog, thiab nej yuav tsis muaj rab peev xwm los tawm tsam yeej peb lawm. Yog li ntawd zaum no ces nej kawg tuag xwb. Cia rau peb mam li rho peb cov ntaj ntawm no los txiav nej cov caj dab ntawm ko. Tom qab ntawd peb rov qab mus rau tom zos mam li qhia rau nej niam nej txiv hais tias nej raug Yim Txuj muab tua pov tseg tuag tag lawm, vim hais tias nej yog cov neeg uas tsis muaj txuj, yog li ntawd nej thiaj li tau tuag tag. Yog li ntawd no txog thaum kawg ces ua rau nej niam nej txiv lawv puav leej haj yam yuav ntxub Yim Txuj. Yog li no tus neeg uas yuav tuag tom ntej no nws yuav yog Yim Txuj thiab. Yog li no cia rau kuv muab nej xa mus ua ntej rau hauv dab teb tso. Thaum lub sij hawm no lawv thiaj li nta zog lawv cov phom taw mus rau tom yawg Paj Cawv lawv, nyias ua nuj nrov pij poog, tiam sis twb tsis tua rau tom yawg Paj Cawv lawv. Lawv muab lawv cov niag phom tsa rau saum ntuj tag. Thaum no lawv qaug tshuaj lawm ces lam nyem qheb phom ua nws nrov pij pij pag pag lawm xwb, twb ua tsis tau li cas rau yawg Paj Cawv lawv li. Thaum no ces yawg Paj Cawv lawv thiaj li txawm rho zog lawv cov ntaj rhia ncaj los qha los mus rau tom 10 tus tub hluas Hmoob tom no lauj. Es noj qab nyob zoo na, yog li ntawd Yim Txuj zaj me no ces kuv muab piav thiab muab tham coj los tso tseg li ntawm no xwb. Es peb mam li soj qab tau mloog dua yog los txog ntxiv nyob rau tom ntej no. Es yog li ntawd tom qab no ces kuv thov ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg uas caum saib thiab caum mloog kuv los ua ntu zus thiab. Es yog li no mas nyob zoo nej sawv daws, es thov ua tsaug ntau.